Se tuan deuh ka chimmi ah khan ka vun cawhboih ngai i a vun thleidang kho lo zong tam ngai nan um lai. Hika hin ka hawile simi kan president nih khan cun atu lio Lailei cozah hruaitu bik khi cu si ding lo hramhram cun ka tlai bak hna hnga lo hramhram tlaihnak ding order hi cu ka chuah hnga lo tiah a ti. Natein an tuahmi dohkalhtu cu ṭha lo thazaang pe ko hna usih tiah a bia kha vun culh ṭhan i ṭha ngai i tutan i tu i kan i ruahmi kan chimmi hi zapi a kan zohmi zong nih kanmah le kanmah kan ruahnak kan i chimmi a si ko caah khan thokso bantuk si tiah tuan deuh an chim cang i kanmah le kanmah kan i ruahnak si timi te tu zong kha vun kan theihthiam piak teo timi te kha vun in nawl kan duh ngaimi hna si. A ruang cu mah tete hin bia kan chimmi cio an chimmi cio kha ningcang lo deuh in ngaih a hmangmi zong kan um cun va phawt chin hna zong a hmangmi kan um tawn caah khan le ca vun ṭial le comment pek hna zong kan um caah khan hi cu anmah pumpak cio ruahnak a si timi te tu kha i ruat hna usih ti kha ka duh ngai. I ka khuaruahhar ngaimi pakhat te cu Laimi hi kan ka cun democracy democracy kan ti i democracy taktak zong hi aw kan i fiang tawn ma fiang tawn lo hei ti zong ka ruat ngai i minung nih right an ngeih dih cio ti kan thei bak lo. Khattelei nih kan duh lo ning a chim paoh ahcun ral hmuh bak kan hmuh. Khattelei na duh lo ning a chim a si le cu ral hmuh i a hmuh lawng te ka si. Aw democracy pei kan duhmi a si cu. Democracy lamthluan ah kan kal lio ani a duhnak ani si ani a duhnak cu ticun a si i a ṭha bik a duhnak a tam bik a ṭha bik duhnak tung kan kal lai ti kha ruah loin a zeidah a va chim ve zeidah a va ti ve hei ti khi kan ruah ve ah Laimi kan mindset in a tam ngai te i hiti cu kan i palh ngai rua tiah ka ruah. I atu zong ah CB an si zong ah CC an si zong ah mah cucun Chinland Club an si zong ah kanmah Rungtlang kan si zong ah hin bu nih zoh ah kanmah le kanmah rumronak kha kan i deng. Aw annih zong ral tei duh cio an si. Kannih zong ral tei duh kan si ve. Annih nih an kalpi mi hi a dang in an kal i annih kannih nih kan kalpi zong hi a dang in kan kal ve i kan i tonnak ding cu khika khi a si timi tu khi i theihthiam piak hna usih law zei bantuk online cio i bia an chim zei bantuk i bia ca an ṭial cio a si zongah khan pakhat le pakhat tu i theithiam hna usih timi te kha vun nolh tak vun duhmi se si. Tunai khan bia khan vun kal usih law kei cu tutan ah hin tuan deuh ka chim cang bantuk khan number one ah a palhmi cu kanmah mipi kan si. Hi tutan pau dothlennak ah hin minung a thong a sang bak in Halkha hmanh ah khati khan duhlonak rak langhter a si. Khati khan ralṭha taktak in rak dir, ralṭha taktak in hmai rak fuan a si. Sihmanhsehlaw kum a hung sau deuhdeuh, a caan a hun ro deuhdeuh tikah cun i zuhphiah le vei lawng te kan i lak tikah hin thazaang peknak ah kan rak derthawm tuk. Kan rak derthawm taktak. I tuan deuh ah kan rak chim cang bantukin Halkha kahnak ca dingah phaisa kan tho lai lo hei ti te hna, Halkha khanghnak ca dingah phaisa kan tho lai lo hei ti te hna ruahnak te hna kan rak ngeihmi lung kha ngaihchia tuk rak si. Hi ka chim tawn cang. Halkha CDF i a ṭuanmi kan fale pawl hriam a tlai vemi khi Halkha inn ngei lo cun um bak ve lo. Inn tang te an um. Ruah nih a surh ve hlei hna lo, ni nih a linh ve hna lo ti zong ka rak chim cang kha. I cucaah cun Halkha kan inn khanghnak caah phaisa kan tho lai lo hei ti le Halkha kahnak ah phaisa kan tho lai lo tiin kha ti khan mirum mingei thil ti kho hna nih kan thluak in kan ṭawl i kha ti khan kan kal i mah caah cun tunai a lalpipa nih a chimmi road chom hau road timi hi aa dawh lo ngaimi holh a sining tak ahcun va auh va tlaih nak khin a chia deuhmi a si. Road chom hau dirhmun hna kan dirmi hi cu ngaihchia ngai cu kan si tak cu. A sining tak a kah hmanh an kah dih an kan kah dih le awk le lam tu kan si. Ziah annih vial cu nuam taktak in an hei ṭhut dir i nanmah pawl kilven ah ruahsur lak le nilin lak le cangvut lak le fikfa lak ah zeitluk in dah har an tuar, zeitluk in dah rawlṭam tihal an in, zeitluk in dah an ngaihchiat, an pawngte a itmi, an pawngte rawl a itimi lengmangmi hna nih an nunnak an vun liamtak hna, an i khawng, kutke lo in an um, hnachet in um, mitcaw in an um. Cu ahcun nang na fanu na fapa sianginn va kai seh, ve ah a duhning paoh va um seh kan ti si seh kan cun mah kha kan rak palh ngaingai ti kha kei cu number one ah mipi kan rak palh ngaingai. Cun Lai lei khuasa hrimhrim te zong hi zoh ah khin khuaruahhar ngai bak a si. Lai lei ka chawnh hna i tuan deuh lio hrawnghrang na ka ram ṭhat lio kha ko. Vei ah Ah, sizung ah cun na kal kho ma zeidah nan lawh nan va zoh kho ma hei ti te hna thawngpang kan i hal tawn ah khin an ka timi cu ah kal kho hlah kal kho hlah a hlat tuk kan kal kho lo te an ti. I ka thawhmi hna cu ziah sizung cu a thar ma an sak kho ka dah sizung thar cu an ṭhial an ṭhial ma tiah ka ti hna i an ṭhial lo e an ti fawn. Ziah Halkha cu khuahlun le khuathar le cawbuk in sianginn kainak lengmang a si ko mi cu sizung mizaw zoh hmanh te hna a hlat tuk an vun ti cangmi hi Lai lei hi an rak sang taktak ka ti. I tuan deuh hrawhhrang nak cu arti cawk awk khi Pidawta market hrawng a cawk an duh lo khuathar an caw an ti. Khuathar lei zong khi anmah sang ah a um ve ko mi biscuit zeimaw tuktak cawk ding zong ah khin Pidawta market hna an va caw ti si. I an nunning zoh tikah khin an sang taktak. Cu tluk i a sangmi nun a si ko mi nih zei ruang ah dah kan miphun a kan kilvengtu, a kan dirkamhtu kan ralkap hna hi thazaang kan pek hna hnga lo ti hi a ka ruahter ngaingai. I cucaah cun number one ah cun kanmah mipi bak hi a palh bak mi cu kan si. Kum nga chung an kal cang i kha zeipaoh a si zongah nang va kal cang ve ah an ba ve cang. I ti i thazaang i pek lei tu si loin an tei kan tei hrimhrim lai. Hi ral kan tei lo ahcun a si kho lo hi timi thazaang i pek lo tu in phet tu ah kan i chem i kan i zuhphiah lengmang mi hi cu kanmah lei mipi palh bak a si timi te kha vun chim ka vun duhmi si. Cun a pahnihnak ah tuan deuh ah ka vun chim than tuan deuh ah ka vun chim cang bantuk khan tutan i hi bantuk a rawt ni rawt timi hi cu a zohchia ngaingai mi khi si. A fawinak ka chim ahcun kidnap bantuk a si. Lente aa celh ding ko mi bak meithal he va kal hnawh i khati i va lak bak hna kha cu va rawt hna kha cu theih awk ah cu aa dawh bak lo. Aa dawh bak lomi a si. An innte zong ah va kal i va tlaih khawh an si ko. Cun kha rak ra ta rih u ti hna i ṭha tein auh hna i kalpi beh khawh zong khan si. I 89, 90 hrawnghrang, 90 lio hrawnghrang zong ah khan Kachin zong nih si, suhsawng hi cun rak tuah. I khati em em pi zong khan mi khi an rawt hna lo. I cucaah cun tutan i thil kan an tuahmi tu kha cu anmah nih policy an tuah i hnatlaknak an va ngeih i zei kha cu an palh le palh lo ka ti lo. Asinain khati bak in nu le ngakchia hmuh hmaan bak i khati i minung fa ve lo bang thinphang le thlarau i an rawtmi hna tu kha cu zakhat ah zakhat bak an palh. I policy an va ngeih i policy an zulh le zulh lo kong kha cu ka ti bak lo maw? I tha te ralkap thazaang ṭhawnter kan duh tiah an ti an lung a tling. Ca zong cu chuah bak hna seh, hngak hna seh, cu dih hnu an duh lo hmanh a si le an inn te zong ah va kal hna seh le va tlai hna seh. Cu si lo le cu anmah lawng nih chawh deuhnak te zong ah ma a pikpak deuh te zong khin au hna seh law cu kan hmual a pho deuh hnga lo kan thawngpang he a lin atu bantuk khan a linsa hnga lo timi te khi ka ruat ngai i hmailei zong ah bia an chah cangmi cu kannih nih tuah hlah u tinak nawl cu kan ngei bak lo. An tuah ko lai sihmanhsehlaw an tuah ṭhan tik zong ah hika hin CNA zong cun um lai i ma cun hi kong ah hin Halkha CDF an si ti hna zong khan chim pah i asinain Halkha CDF an i tel bak lo ti zong kha vun chim ka duh ngai. Halkha CDF Halkha CDF ca zong a tlaih min si lo rawt min si lo timi te zong kha vun chim ka duh ngai. Cun kai kanmah before BC zong a um ko i nan pumpak zong nan duh le vun hal cio te u law. I hmailei tu ahcun kha bantuk i nu le ngakchia hmuh hma nih i rawt le i tlaih si ti lo tu khan a lam te tu zong kan thik ve ah a ningcang te zong kha kan thlenpiak hna seh law mipi lungthin zong a dam deuh hnga i Mah cun kan ram kan khua te zong kha a him deuh hnga timi te kha ka ruat ngai. A pahnihnak ngaihchia taktak a simi cu tuan deuh ah ka vun chim cangmi kha vun nolh ṭhan rih ka duhmi cu atu ah hika nih kan BC na theih ko le pa kum 15 a cunglei cun um bak ti lo ti si. Tuan deuh ka chim cang bantuk kan tliknak a ngei bak ti lomi atu Halkha chuahnak ca ding ah khin tingngan pek hna an ti. Mah cu khuate lam khuate le khin ramlak in an hrial an hrial an hrial hna Kangkaw an phan. Khatte lei Kale mi an phan. An chuak dih ko cu. I cucaah cun Halkha khi atu ning te kan kal a si si ahcun atu ah 21 ah uknak an lak. Mah hlan ah Covid zawtnak a um. Tanghra a awngmi kha college kai khawh zong a si ti lo. BA, BA chuak zong kan ngei ti hna lo atu ah. Siangkai hrim an um ti lo. Cu i atu ṭhangthar tete kum hra kum 11 minung tete atu i siang kan vun kai lai, ca kan vun cawng ṭhan ve lai an ti i kha bantuk i a rawt i rawt a vun si tik i an ṭih i an zaam chinmi hrim kha cu ngaihchia taktak bak ka si. I cucaah cun hi bantuk tete i miphun le ram caah miphun le ram nih pei an herh ve cu nangmah tein na rat lo caah kanmah atu kan rak ra i kan rak in auh ko ti zong ah hin kum 18 in a cunglei kha pawl deuh te tu zong kha mithim deuh te tu zong in kan auh piak hna seh law kha ti khan miphun le ram ca cun rianṭuan ding ah sawm hna seh timi te zong kha kei cu ka vun duh ngai ma cun pa lawng zong a si lo nu zong sawm chih ding ṭhiamṭhiam an si. Mah cucu kan ram ah pa pa an um ti lo kan khua kan ah Kawl pa nih le an um tung Kawl pa le zei an ti kho fawn tung hna lo ma su Kawl Halkha ma kan i chuah lai Halkha Kawl ma kan canter dih lai cuti sia an chim Japan ral lio ah Japan ram ah pa an um ti lo i ramdang kip ah pa an hlan hna ti an rak ti. Mah cu Halkha pa kha um ti hna hlah seh Kawl pa nih kan nu vialte hi ngei dih hna seh ti man duh. Cuti pa an kan tlaihpiak dih le pa an zamter dih hna ahcun kha zong kha vun ruah awk ngai cu si. I cu caah cun ram ca rianṭuantu zong a um ding a si i ram hngaktu tlangval ṭha ram hngaktu mifim zong kan ngeih hna ding kha biapi ngaingai i khatlei kam lawng te kan kal sual a si sia khan cun hmailei ah kan uknak kan tu kan dothlennak pi kan va tei hmanh ah khin kan ram chungah mifim mithiam cozah rianṭuan hna kan i ngaih te hna lo tikah cun kanmah lila tu kha kan harnak ngaingai ding a si lai i cucaah cun a tuaktan zia te tu hi kan thiam piak ko timi te kha vun nolh ṭhan ka duhmi si i a rawt i rawt hi cu an palh bak timi kha kei cu ka dirpi mi si. Mah cun vun nolh ka duhmi cu ziah mah bantuk i va rawt thengtheng ti si CDM a tuah lomi pawl khi tah nan rawt ko hna. CDM a tuah lo bak mi khi kha nang a za ceu min awk hlai ca rian na tuan cang i kanmah sin ah rak tuan ve cang ti i rawt ding pei si cu lehlam ah CDM nan tuah lo ahcun, CDM nan tuah lo ahcun tiah cathanh cu kan chuah ṭung. Asinain an tuah hlei fawn lo. A tlaih zong kan tlai hlei fawn hna lo, zeidah santlai. Hi CDM a tuah lomi tefa, CDM a tuah lomi kum 50 a si zongah kum 40 a si zongah anmah tu man khi tlaih i ṭuanter lawlaw hmanh a ṭha deuh lo maw timi te kha ka lungfahnak keimah tein ka vun zaitak bia si i ahohmanh khan hnorsuannak kan ngei hna lo timi te kha vun chim ka duhmi si tampi ka lung. Siseh, na lungummi vialte na kan chimhmi cungah siseh, a ngaitu nan zapi cungah siseh, lunglawmhnak tampi kan ngei i atu cu hika hin B4BC kha online zong bia nan rak hal tuk lem lo a share mi then hal lai tiah ka ruah nain vei he telephone he rang tuk cang e. Hakha zei cang zei cang timi kha vuk vuk te minute 5 chung bak ah hin kan phone chung lut cio dih colh cang te. Pu Kep he na sia herh mi te minute 7 nangmah nih na vun chimnak caan si ve lai tu thil a cangmi he pehtlai in kan i lawm. Tampi ka lawm. An vun chim dih e chim awk zong cu a har ngai te. Natein se tu lio ah thil cangmi hi Chinland Council huap i an tuahmi si. Ṭha tein ka vun theihmi si ko rua ka te. Chinland Council huap in an tuahmi si. Hi hi tuah hi an tuahnak a ruang hi ṭha tein meeting an tuah. Cun hi hlan ah vun chim ka duhmi cu ṭha tein training rak kai u. CDF zong ah siseh, CNA zong ah siseh, training rak kai u, rak lut u. Ṭha tein an chim peng ko rua hna ti hi ka ruah ko. Kei cu cun ko a hmuh zong khi ka hmuh ko. I nihin ni hin training kaimi tampi zong hi an um. I uh, ve ramlak zong ah an um theng lo nain training kaimi tampi hi an um i cun training kaimi hi uh, mah bantuk i tonnak e biahalnak a chuah tik ah khan ṭha tein an thlah hna timi hi fiang tein ka theih ko. Cun kum tling lomi hi an tlai bak hna lo. Mah zong ṭha tein ka theih ko. E, cucaah zeitindah hi thil hi uh, online zongah a can? Cun aho paoh hi zei ruang ah dah kan au cio timi hi chim ka duhmi cu kan ram hi kanmah nih kan thlen lo ahcun ho nih dah thlen lai timi hi nan lung ah um cio dihmi si ko. Kawl nu Kawl pa va tlai hna selaw cucu Halkha an si lo mana bia Chinram minung zong an si lo. I ka chim duh bikmi cu Kawl nu Kawl pa nak cun kanmah Lai le Lai khat te i ṭanṭi hi a ṭha deuh lo maw ti hi keimah ka hmuh ning zong si. Cun atu lio an kalpi ning zong si. Atu tan ahhin CNA pakhat hmanh ni sai lo. Mah zong hi kan i fian hau. CNA nih an tuahmi thil a si lo tutan hin Chinland Council huap bak in Chinland Council cozah bak nih an tuahmi si timi zong hi kei cu uh, vun theih chih hi a hau ko rua ti hi ka ruatmi si. Chinland Council hi bu 18 hleikua kan um i cu chung ahcun he tiah mah le CDF vai cio khin rak dir rak um cio a si i hi chung ah hin rak lut tu timi hi an chim peng ko. Kan do ṭi hna lai, mipi raldonak si, kan ram dothlennak hi timi zong hi an chim peng ko. E, asinain khi nih khin a kan zat ve ti lo caah heh tiah kal umnak tu kha heh tiah an tolrel cio tikah hihi kan ralkap zong hi uh, an kan kaltak dih lai lo maw timi zong khi an phang ve lai ti hi ka zumh pakhat. Cun uh, atu tan thil an tuahmi vialte hi Chinland Council huap bak in si ko. Ahohmanh pumpak pakhat hmanh um lo ti hi kei cu uh, vun chim ka duh. Cun a hmaanmi zong si. Cun a hal zong hal na law Chinland Council huap in ti si ko lai. I cucu meeting sau taktak an tuah cang. Me an meeting tuahmi tu hi ka hngak kho ti lo kei cu. Ka lungthin hi reng ngai ve. A sau taktak i meeting an tuah cang i zei thil dah an chuahpi lai timi hi a hngah bak in kan hngahmi hna a si. Asinain nihin ni ah a hun chuakmi cu ralkap ah tlau timi kha a si. E, keimah ka theihnak chung in Hakha peng Hakha ahhin minung 400 tluk hrawng hi ralkap ah lut hna seh ti in duh. Chinland Council nih hin. I cucu minung 400 tluk cu ṭha tein lut hna selaw tlaihkhih pakhat hmanh hau lai lo, hnuh hau lai lo. An i tinhmi hi minung 400 tluk hrawng hi an i tinh caah hihi vai tlaih an nin duh tuk hna caah an in tlaihmi hna zong a si rua lo ti hi ka ruahmi si. A ruang cu ralkap ah minung 400 hrawng hi lut hna seh ti kha an duh caah minung tampi kan um ko caah kan luh ti lo ruangah kal umnak tu he tiah kan i nam le kan kal um ruangah hi thil hi a chuakmi a cangmi si. Kanmah nih kan Lairam kan thlen lo le Kan Lairam kan dirkamh lo ah aho nih cun dah a dirkamh lai timi lungput he hihi an tuahmi si ko ti hi keimah ka hmuhmi a si. Kan chim lengmang bang atu ah mi ramdang nih pakhat hmanh nih aho hmanh nih an kan tuahpiak lai lo. A fiangmi si. Cu kan chim lengmang mi cio cio paoh nih kanmah tein mipi he ralkap he zapi te ṭan in hi kan dothlennak hi tuah hi i timh pengmi si. Pau dothlennak ahhin CDF lawng CNA lawng timi in zeitik hmanh ah an kal bal lo. An kalmi cu mipi he zapi tein i bawm in hi dothlennak hi lim usih. Hi kan ram hi sersiam usih timi lungput he hin an kal peng ko ti hi kei cu ka hmuh ning si. Hi cucaah tutan ah minung an in an dawh an tlaih hna timi hi ka zoh te lengmang ko. E, an chim an rel cio asinatein ah hei tuak u law nan luh ve ti lo i ralkap nan tlak ve ti lo a si ahcun ralkap a tla ciami nih ram tei an duh ve tikah minung an tlin ve lo tikah kan ngawl kun lai ma asiloah hi kan ram dothlennak hi kan dirter kun lai ma? Asiahcun ya kanmah tein luh a ṭha deuh lo ma? Kanmah tein ya kan hei luh ko lo. Tlaihkhih kan duh lo ahcun. Cun asiloah ya mipi dothlennak tiah kan ti kun ahcun zei kun cu dah ralkap dothlennak lawng ma si lai mana bia. Cucaah dawtmi u le nau hna, khua hi kan tuaktan ca a hau. Kan tuaktan a hau. Ramchung ramleng zong in kan tuaktan a hau. Biatak tein hi khua hi kan tuak lo ahcun ka chim lengmang cang kha mah nak hin a zual chin rih lai. Ka chim vui tampi ka chim cang he atu hi cu zual rih lo. Online lawng ah zual rih. Atu hi cu zual bak rih lo he. Atu nak hin a zual deuh thluahmah rih lai. Zei ruangah kan chambau. Kan chambau ruangah chambau lo deuh in i sersiam u sih ti kha hopoh saduhthah cio si. Ruah cio mi si. Cun cu lawng hlah, minung tlaihkhih lawng hlah, minung ralkap i luhter lawng hlah, meithal kuan le zen a zeizong tein kan chambau. Cucaah kan chambau lonak cu mipi he zapi tein sorry, kan ṭan i ralkap zong kan tlak i ral zong kan doh i ram dothlennak zong ah kan i tel i phaisa le chaw le va zong in fangkua fanghra cio kan i tel peng hau ti hi kei cu ka hmuh ning si. I cucaah kan ram dothlennak, mipi dothlennak kan ti lengmang mi cu zei kun cu dah kanmah nih kan ṭuan kun lo ahcun mipi le nih kan ṭuan kun lo ahcun aho nih cun dah ṭuan lai? Cucaah dawtmi u le nau hna, kan ruah bak hau, khua hi kan ruah hau. Kap khat in an tlaih hna, an dawi hna, a cuticun khati khan timi lawng kha kan ruah lo khi a hau ti hi kei ka hmuh ning si. Kan ruah dingmi cu aw minung an tling ve lo, i sersiam an hau, ralkap an tlawm deuh ve, tam deuh an duh ve timi zong khi ruah chih bak hau kei ka hmuh ning cu. Yaticun ram dothlennak ah kan i sanh cang i kan i sanh ciomi si caah hi cu khua hi ram dothlennak i thleng bak seh ti kan duh cio caah hi thil hi cu Manabia CDF lawng nih an tuahmi si selaw cu phundang si hnga. Ah, an hmaan lo ti ti zong ti khawh si. Asinain Chinland Council cozah bak nih ṭha tein atutan hin an kalpi mi bak si ti hi keimah ka hmuhmi si. An kalpi mi si. Cun Chinland Council ṭang u ṭang u i funtom uh Chinland Council ah pakhat comment one budget one comment in kal uh kal uh tiah he tiah nan aumi cu atu hin a cang thluahmah. Nan au bantuk tein Chinland Council kha heh tiah an forward cang. CDF zong ralkap bu chung aa telmi paoh nih an forward cang biatak tein an kalpi hnik cang. An kalpi hnik cang ah zeidah cang lai? Hi nak fak deuh hin cang thluahmah lai. Zei ruangah cozah an si. Chinland cozah an si cang. Kan cozah an si. Cozah nih manabia ralkap ah luh dih kan hau ti ahcun luh hau. Atu ah hei ti ahcun Min Aung Hlaing le a ralkap pawl hi a duh taktak in a lutmi cu an um ve ti lo cu. An tlaih hna i dawkaw heh tiah ralkap cun an luhter hna i dawkaw Lairam ah an rak kuat hna i kal umnak hmanh pakhat hmanh an thei lo cu. A ngaingai cun a ralkap taktak a hlan lio i a tlami cu a tlawmte lawng khi kan tang cang tu cu. Atu heh tiah an dawi hna i an tlaih hna i heh tiah an luhtermi hna cu. A si ahcun Chinland Council nih an tuahmi thil nan duh lo a si ahcun ralkap nih tah in tlai hna selaw zeitindah nan duh lo ning nan langhter lai? Raldo loin Manabia Chin Myota nih te hna zong tuah hlah u tuah hlah u an in ti hna i ralkap nih an in tuahter hna i minung tampi nan i tel. Me zong thla hlah u thla hlah u tiah ṭha tein kan ralkap pawl nih an in ti hna i nan duh lo i me thlami zong tampi nan nan ṭhiamṭhiam rih. Mati khan thil khi a kal ning si. Cucaah dawtmi u le nau hna, ramchung ramleng zong khuazei paoh khua hi kan ruah hau. Kan ram dothlennak kan duh taktak i thleng bak seh ti kan duh taktak ahcun mipi he tlangval he patung he khua hi kan ruah cu a hau ko. I i tlaihkhih le i hnuh le i bah kha hau lo tein thil hi a cang kho ko. Asinain kha bantuk a can khawh ti lo caah zong ah khin a si kho ko ti khi i tlaihkhihnak le i hnuh bahnak kha thil a chuak kho ti khi kei cu ka hmuh ning si. Cucaah atutan ah Chinland Council nih an tuahmi thil ah a ṭha lomi zong tampi um ko lai. An hmaan dih tinak cu a si lo. Asinain kan ram tei an duh ve cang caah ralkap thazaang i sersiam usih ti an duh ve cang caah nihin ni ah hi bantuk thil hi a chuakmi si. Cun ka chim cang kha a hlan zong ah ka chim pengmi hi nak fak deuh hin a ra lai. A hnu cun nu zong kan i tel hau te lai. Kei ka ruah ning cu. Cun ka hmuh ning zong si. I cucu nu he pa he kan ṭan i kan zapi te i kan ṭan a si ahcun cucu mi teinak Kawlram cozah pi teinak cu a si ti kha kei cu ka hmuh ning si. Kawlram pumpi huap zong in Kawlram pumpi huap zong in chim ka duhmi cu mipi zapi tein hmunkhat ah kan ṭan ahcun hi cozah pakhat hi mipi raldonak dothlennak a si ahcun kan tei lo awk he a ṭha bak lomi si kan tei hrimhrim. Asinain mah balte cu cheu thum ah cheu khat mipi dothlennak si i cheu hnih ralkap lei i kan ṭan si cun hihi kan tei lo. Kei ka hmuh ning cu matikhin si. Asinain mipi dothlennak tiah hopaoh nih ruahmi a si caah kan timi a si caah kan zapi tein kan ṭan i hmunkhat i kan dir ahcun hihi kan teinak bak si ti hi kei cu chim ka duhmi si. Cucaah tutan Chinland Council nih an tuahmi thil ah hin kum tling lomi zong an in tlai hna lo ka theih ko. Cun CDF training kai ciami vialte zong an in tlai hna lo ka theih ko. Mah belte cu training zong kai lomi, ralkap zong a ṭuan lomi, thazaang a pe lomi pawl kha nihin ni ah hin hi bantuk thil hi a cannak si ti kha chim ka duhmi si. Cucaah donghnak bik te vun chim ka duhmi cu thazaang i pe hna usih. Ralkap thazaang lei zong in siseh, cun ngaihchiat chawva zong in siseh, biatak tein thazaang kan i pek hau ti kha a donghnak ah vun chim ka duhmi si. Tampi ka lawm Henry. Siseh, na chimmi ṭha. Tuzaan cu debate zong si lo mah le ruah ning cio talk show bantuk in kal le kan ti bantuk khan zalong tein chim si ko e. Democracy ram ah cun freedom of speech kha a si ca duhmi paoh chim salai kan ti cang kan chim kan rak thok hlan ah atu cu hika hin ralbawipa sinah kan vun kal lai e. Atu kha hihi ral a tlaimi hna hi Hakha CDF maw nan si, CNA maw nan si, cun CC min cun maw nan tlaih hna timi kha biahalnak tete kha tam ngai. Nangmah nih vun sin piak hna law ṭha lai maw khakha siseh ka hin ralbawipa caan kan vun pek. Siseh, biachimnak caan ṭha na vun ka pek ṭhan caah Pu Henry ka lawm. E, a biahalmi te kha short to the point si ko te. CC si ko fiangmi cu. E, Chinland Council ralkap kha si ko. E, mah lam hmuh ning cio kha na vun chim cio ve ti ka ti a ṭha ngai mi ti ka si. E, kei zong nih ka hmuh ning ka vun chim ve lai. Ram kan daw, kan daw e, kan daw lo e timi khi kan ni phian ngai hau pakhat. Cun ram ram caah kan ṭuan ti si lo ram nih a kan herh caah kan ṭuan tu khi si. E, kan ram nih a kan herh bak atu lio cun mu kan ram nih a kan herh lio lingcing si. E, dothlennak hin cun kan tel dum dih hau kan zapi tein. Pakhat cun zei kan ti lai. Atu bantuk tiang tlaihkhihnak a chuahmi zong hi kei cu tha ka pek ngai ko tlaih ding a si ko. Cu kan ṭhawnnak ding ca a si. E, Min Aung Hlaing vai nih Arakai i i an au ka ṭha kan ti lai cu Thumiat nai a chimmi bia ka philh bal lomi cu minung pahra panga hrawng tin cun vai ah tapung an ruah vai zeitin ti lai misual an ruah hna te minung pahra ning sia cun a ciam an ruah hna te minung a za ning cun sampi an chom piak hna timi kha si. Kan ṭhawn bak a hau. Ral nih an kan ṭihnak lung kan ṭhawn a hau. Macu kan zapi lungput a um hau. Macun lai lei nu le pa zong nih hihi kan thil tuahmi kongkau hin nan kan soi nan kan sel ko men lai. Sihmanhsehlaw a phichuak ahcun aa lawm te dingmi cu kanmah lila kha kan si ṭhiamṭhiam ko lai. Macu kan ralkap a ṭhawn le kan dirhmun a ṭhat le thil sining zei kan ti lai. Phu tampi kan vun i fonh i ral hi kan vun tlaih hna tikah hin kan mi kan vun tlaih tik hin mi khi vialte kan tlaih mi khi ralkap a thongtling kho si law hi ral kan tuknak zongah tampi ral teinak kan hmuhnak ding cu si pakhatnak atu ah zoh ulaw fiang ko ti chim ko lo cu Falam hi hmun li bak i kah sam hmun li kah nak mi khi ralkap nih inn ah kan san cang cu e ma cu hmun li nih ti kan kham khawh la kan ṭhio hna ka hau ma cu kham khawh nak ding ca le adang kan Chinram hrim hin Chinram hrimhrim ah hin ralhrang hi an rak luh khawh nak ding cu kan kham a hau ma cu defense kan i tuah khawh nak ding ca cu minung a herh Cu minung cu a fawinak in atu ni ah nihin ni zong ah Chinland Council ti zong nih mi cu minung kan herh, cu kan tuah a herh timi biachahnak le khiahnak ruangah hin tiang tlaihkhihnak kha aa thawkmi ka si. Cun pakhat dothlennak ram ah um lomi kan lo. Cun nu le pa zong nih ka cun hin fiang ko ti chim ko cu dothlennak ram ah kan um ti hi kan i fian ngai a hau. Hi kan ram hi Chinram hi dothlennak a kal lio lingcingpi a si ti zong kan theih hrim a hau. Tu cu zalong tuk in kan um tinak kha si lem loin uh, ka zuna pu tok zona vun chim kha zakhat zakhat tha ka pi lo ti na tin kai cin zakhat zakhat tha ka pe ma ka tlaih khi kha kan tlaih hrim hau kan tuah hrim hau mu cu kan ṭhun dah ding ca a si. I va tlaih sisawh i rian va ṭuanter kha a si lo. Va tlaih sisawh i inn hmun va phiahter kha a si lo. Cu kan ṭhawn dah ding caah a simi cu kanmah nih kan tuah lo cu aho nih dah kan tuah piak lai. Kan tlaih hrim hna hau timi zong kha kei keimah hmuh ning mu. Vun chim ka duh. Cun Hakha khuachungpi cu kan theih dih bantukin zei kan ti lai inn kip ah ca va pek awk kan ṭha lo. Ca pe hna usih law an zaw dih lai. Ka kal dam lo kal ṭha lo tina dang te ma cu ka si ah kha si ah tiah se ṭhau kan sa an i ngaih dih lan zapi tin. Mah ong cu strategy kan timi cu si e an inn ah ca va pek awk ṭha lo va au awk zong ṭhami kan si lo ral lak a si. I kan mah cu meithal le cu kha ba yang kan ti khawh men natein ral rak um hna kan kah le kanmah tu kan thi ko lai cu recruitment kan tuahnak ah i ralkap kan si bantukin ralkap meithal le cun ṭhen awk kan ṭha lo zei kan tuah poah ah nate kan meithal tu kha zeitindah a hman ning cang cu kanmah nih kan lai ah kan ho paoh an si ati i chim i hrin ka si meithal kan puah lai lo mu cu si lai timi cu kan ngai ta cun ah meithal lo kal cu recruitment kan tlaih mi hna pawl nih khan kan vil hna cu cai kan vil lai cu tim tu dan cu I ralkap kan si bantuk kanmah le kanmah defense kan i tuah khun dan cu kan mei kan hriam kan nam ti ka si. I kan tlaihmi hna chungkhar zong tampi an rak ra kan i tong hna i bia zong kan i ruah hna i ka timi hna cu kum tling lo tete zong kha zei kan ti lai an vun i tel i ma cu zeitin kan tuah cun kan auh hna ṭha te an nu le an pa zong rak ra i ka timi hna cu phundang kan ruat hlah An pum ruang an pi an si. An chuah kum kan hal hna tikah kum 13 kum 14 te hna an um i mah kha cu policy kan ngeih ve bantukin kan policy ning tein rian kan ṭuan ve mi ka si i kum tling lo cu kan thlah ṭhan ti hna zapi tein. Ka zun ah Hakha khua nu khua pa khi nu le pa zong direct tein hal khawh an si. I kum tling lo kan thlah hna piang ka ro te chim ka lo cu. Mu cu tlaih lio lingcing ah khan pum nganpi an si tikah an cel ah an kum cu na ṭial ve ti lo khan cu kalpi hrim cun hau him dak tiang. Mah nu khan thil sining la an vai zing tila hal dih hna an hau. An chungkhar sining vialte kan hal dih hna. Ah hi cu thlah awk ah aa tlak ko hi cu thlah kalpi awk aa tlak ko timi kan mah nih kan ṭhencheu dihmi ka si. Hi a kum tlingmi cu kan kalpi hna. Hi a kum tling lomi cu kan thlah ṭhan dih ko hna timi zong kha ka zun ah vun fianh chih ka duh. Cun hihi nu le pa nih a tak ngai cun kan fale kan forhfial hna a hau. Ram rian ṭuan hi. Cu kan mah nu le pa hrim nih kan chimh hna a hau. I na ram na dawt le na miphun na dawt taktak ko a si ahcun kan ṭuan uh, na nan fale nan thlah hna hau. Nan fale nan kalter hna hau. Cucu ram ka daw i ram miphun ka daw te kha a ngah lo. Ṭuannak le ṭuanchuahnak a hau. Ka lawng dawt cu a fawi tuk cu. Khi hmualka lawng sawsawh in cun a min zapi kan i daw kho dih. Nan thinlung tak in aa dawmi minung hi daw timi thinlung tak an dawt timi a herh bakmi cu si. Hin na ram na miphun na thinlung tak na dawt cun na fapa na fanu na sian hau. Nihin ni ah kan nih a ṭuan ciami a liam ciami kan ralkap zoh hna an nu lam pa nih nang cu na sual tuk ee nang cu macu na si ah kha na si mah ruang va lut timi minung pakhat hmanh kan um lo. An kan siang cio lo. Natin ee Ram kan ram rian ahcun zeiti sungah kan theihthiam hna hau, kan fale an kal zongah kan ruahthiam hau timi ti hi dawh hacang rial bu ti hin dawh an um ve. Ralram kan um ahhin kan nu le kan pa hi a mitthli he dawh an kan hngah he chiat ka fa a thi ve lai ma ka fa a khua a hlim lo ti deng ma thla kan campiak cu. An siang an siang bak na lo ven. Natin an ruahmi cu kan ram kan miphun kan fa ka fa nih a ṭuan ve lo a si ahcun teinak kan hmu kho lai lo timi te khi an ngaih cu atu kan ralkap chung i khar i nu le pa nih mu caan tampi cu an kan chawnh ah ka fa hi a ṭuan cang kum thum a ṭuan cang ah cu bai an kan te natein kan tim hna cu a rian ṭuan ṭi hawi a kaltakmi a lo hmaban vialte hi amah le keimah cungah ka liang cungah a khinhmi si. Macu kan kalpi hau timi hi a tampi zong kan ruat ah si ko. Ah nan kan chimh hi a ṭha tuk ko. I um rih ko seh timi zong kha tampi an um ve. Cu lakah Hakha khuachung ah khikhi minung mino nal mah vialte khi rak chuak hmanh u, rak lut hmanh u, rak lut u. Kan tei zau lai cu ral hi kan tei zau lai cu rian cu zei kan ti lai lo kaupi cu minung pang minung pakhat te lo nih chai hmanh si law a thla in a cheih lai simlo mizapi a fun ahcun a bupin kan i bawmh i lo kan cheih a si ahcun nikhat ah kan dih khawh ding mi si nikhat dih ding mi kha minung zei kan ti lai a saupi ke long duration ke zei kan ti lai zoh chih lengmang hau rak chuak manu mino na nan fale nu le pa hna nan fale rak thlah hna manu Kan rau lai lo hi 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 rian hi. Kan rau hrimhrim lai lo timi zong ka zun vun chim bia vun cah chih hna kan duh. I zei kan ti lai nan ki vil hi chan a si ti lo. Atu cu indirect theng si direct ting kal a hau. Ram na dawt ka dawt ka dawt ka dawt na timi cu na fa hmanh na sian ṭung lo. Na dawt tak ko si ahcun nangmah zong rak chuak ah cu kha na fa na si lo cun ah ka fale cu an ngakchia keimah tal i thawh lang ti zong chim a hau. Keimah tal kal ning timi zong hi kan kan ruah a hau. Ya dothlennak chungah a kum le a khua a biapi si lo. Lungthin a biapi mi si. A kum le khua a biapi bak lo. Lungthin biapi bak. Lungthin tak in kan ṭuan hau. Lungthin tak tein kan kal i kan um a hau. Ka zun ah ka zun ah Pu Tawk Ceu vun chimmi tiang kha khat cun minung cu kanmah hmuh ning cio si. Pasal ṭha ṭha le nu lawng an tang la kha si lo. Dothlennak kan tuah timi hi kan thi le ti hi a si lem lo. Hi minung cu liam phung zong a si ve mu kan va liam ve ko lai. Natein kan zapi ti cu kan thi bak lai lo. Anang Hakha khuachung cu kan kir ṭhan te lai khi tikah kan tam ṭhan te ko lai timi zong kha vun chim khi tlawmpal te ti. An kan nu le pa nih an kan ruahnak hin kan fale kan thlah hna an thi lai ti khi zeitin an i ruahchan mi cu si lo. Natin ral le ral kan si tikah thih loh khawh cu a si. I khawn hliam khawh cu a si. Natin za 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 ka cun ah nu le pa sin zong bia cah ka duhmi hna cu nan fale chuahter hna u leng ah. Cun atu ralkap nih ralhrang lei nih mi tlaih a thawk ve te lai. Khi tikah nan fale an tlaih hna tikah Kei cu fiang ka ro ti chim ko lo cu atu kan in tlaih hna nan phun nan zai bantuk in nan fale an tlaih hna tikah zaang rak kan kah piak hna u law an tlaih hna i nan kah lo cu kha ba nge nan ngah ma zai u ka han kan in zoh suh ko hna lai. Nan fale ka helicopter an i cit te lai i hmun dang ka dang ah an kal te lai khi tikah rak kan zai hnawh ve te hlah u rak kan zai hnawh ve te hlah u kan mawhchiat fawn hlah u. I kan ṭhu lai i kan in zoh sawh hna lai. Nan mitthli nan hnap duk te he tu ah khan ah kanmah nih nan kan ti bantuk in hika zawn ah online zong nan kan ti bantuk in CDF Hakha cu mi an tlaih lio zong an kap hmam lo cu kha ba ngia ti zong in rak kan ti te hlah u media pawl le nu le pa pawl zong khan rak kan mawhchiat ve te hlah u. Hi na kan mawhchiatnak cu kan i inn kan cang ril tein kan inn ve bak lai ka hin cun tu na kan timi hi natin a caan a phak ve tik tik ahcun kanmah tu kha rak kan mawhchiat ve te hlah timi ti zong kha te i ka cun ah vun chim chih ka duh. Cun hihi a cang ding mi zong a si fawn. Kan pu le zong nan rak chim pengmi ka si. A cang ding a si. I khi tikah kap hnih karlak ah a fun ahcun lung karlak mai tenh kan ti lai ti kap hnih karlak ah a ummi nan si i duhthimnak pahnih nan ngei. Ralkap sin ah na kal lai ma kanmah sin ah man rat lai timi pahnih kha thimnak na ngei. I leng ka chuak kho le te i tim phun hlau. Kai closing system kan hman i kai in khar jang zat tin. Kai in khar jang. I khi tikah ah ah zei kan ti lai kanmah khi nan kal duhnak lam ti tu kha i thim u timi kha van chim chih ka duh. E ka zun ah nan nan kan mawhchiat lai nan phun nan zai ko lai sihmanhsehlaw e a caan a phanh te ve te khan kanmah zong kha rak kan mawhchiat ve ti hlah u timi ti ka te vun chim chih ka duh. Sia tampi ka lawm. Siseh law, vei kha a caan um lio te pakhat hal ding mi te um e tu kha atu he zeidah hal kan duh tiah cun atu zungvuan ṭhan pawl he CDM tuah lomi hna pawl he kanmah online kan ngaimi zong nih khan te miphun a kan thleidan te ruah lo tein tu cu a hmaanmi chim caan si cang khan te nan ruah zong sila poi lo tiah a hmaanmi chim kha cu cu ka rian si ko e a fa sak mi nan um sual si zong ah a piah tana ka chelem lo te Hakha zung wan ṭhan pawl khi 90% khi Tedim le Falam bak an si. E nan thei dih ko hna lai. Ramchung rang le um nih cun ralbawi te zong nan thei bak hna lai. Cun atu pine suya zung tang khin meno wan ṭhan ram mi khi zanga an si. E mah hna khi zeitin dah nan tuah hna lai timi kha ya mah hna pawl zong khi tlaih i ralkap cu ṭuan tar ve ko lo in mah kha kha nangmah na hmuh ning na ruah ning mipi zapi sinah na vun kan chimh nak lai kan sawm ṭhan kan i lawm. CDF Hakha khi a phun ahcun department cio kan um i kei hi kakuyi department ka si ruang ah ti. Kakuyi ṭhan ah ka si ruang khan khi kong ah cu kei cu ka thei lo. Ram ram khat ah kan timi atu a phun ahcun ana ting timi khi ralkap nih aa hmanh lo nak ding le aa suh lo nak ding hmun ma a vai suh ruang kan thil kha kum sawm si liang kan kalmi ka si. Kan nih ralkap zawn atu CDF Hakha kan si ding cun kanmah la kan i sai lo nak hmun hma kan cun a phun ahcun kan thei ve lo fiang karo te chim ko cu ka thei ve lo kan nih hi mu cu a tawlrel tawlreltu phun um ve mah tawlreltu phun nih khin an mah nih tuah ding kai lai kan pekmi chung lawng kan tuahmi ka si. A phun ahcun ka kui ṭhan nih khan kan i sawh lo nak hmun hma le kan tuah lo dingmi thil kha kan tuah ah khan cun thil ṭhalo kha si. Mu cu a phun ahcun zei kan ti lai Ana ting timi zong khi si. Ana cu khuazei dah um? Eh, kha kan khi kanmah i kan i sai lomi thil kha a tampi zei kan ti lai kan nih cu kan thei ve lo fiang te ralkap mi cun kha cu tampi ka lo. Siseh, siseh law. Atu cu update kan vun tuah lai ee. Tuzaan caan hi minung tam ngai nih nan rak kan zoh i hika hin siaherhnak he tiah kut rak sammi kha minung pahnih te nan um i mah kha kha dollar 50 kha farfar tu nai hlasa mi nih khan a rak pekmi si. An cucu hika zawn ah hin ralbawipa rak ṭhumi lakphak ti dinnak ah tiah farfar nih a rak pekmi si. Lunglawmhnak tampi ngei kan beng hna lai. Mah cucun pakhat deuh kha Thangpi si Florida sushi ṭuan liomi si. Mah cucu ramlei miphun min tein fundraising nan tuahmi fangkhat hmanh pek lo cu si kho bak lo kei tiah amah nih khan zakhat a rak kan kuat i a voi khatnak kuatmi kha cu Mirang nu sinah or cry now mi Mirang nu sinah kuat sual number a palh sual khan mu a palh sual ca khan a voi hnihnak tu kha a hmaan cang i tu kha kan bank account chungah rak lut cang. Thangpi cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. Tuan tein nupi ṭhit khawh nakhnga zong Pathian nih thluachuah pe seh timi kha kan i lawm. Eh, siseh law, Pu Siang kha na siaherhmi nangmah nih na vun chimnak caan si rih lai Pu Siang, biachim ding in in sawm. Siseh puan ri se kan biaruahmi a topic ka ca tu lio hot mi sa kan i ceih sawmi kha tla se law keimah ka duhmi tu cu keimah pakhat te vun tan ka duhmi cu zohmi tu zan zohmi pawl ca khan te kei tu cu quality kha uar pengmi si keimah pumpak he quality uar pengmi si ka kan BC hi thlakhat chung training tuah ti bak kan si. CDF Hakha keimah ka level cu CDF Hakha ka level tiang lawng kha si ca kan Chin le Council huap kha ka chim te la lo ka chim bantuk hram thok ka bia khan ka chim cang mi si keimah cu hruaitu president sin law atu bantuk khan ka tuah lo timi ka chim cia mi si a ruang cu kan ral hi mi tampi in do a phu a hman la kei cu ka ruat lo mah ca cun CDF Hakha ka pek nak kha mi tlawmte hi quality nei mi tu kan ser lai ti tu kha ka rak dir pek ka rak dirpi pengmi si mah belte cu mipi lei hi tuzan cu vun chim ka duhmi cu mipi lei kan thazaang der tuk i hak zengte lai tlangpi meno hmanh ka dok diu selaw atu ning cu kan tei hlei lo a ruang cu phaisa thawh kan duh tung lo ram tha phan bi ne tutan ah rungtlang kan kai lio ah rungtlang kan kai lio kan aa pengmi cu phaisa ting hra tein thlaruk chungah ting hra nan chuah bak ahcun rungtlang kan tei lai timi kha kan chimmi si i ka dang platform te varo zong nih ka chim i ka chim bak ting hra chuah bak cu rungtlang kan lak lai ka ti confidence nei taktak in ka chim bak ve mu sinatein ting thum lawng chuak tu zan ah ngai ngai mi nih thei dih ko dola ting thum lawng i rungtlang kai ngam mi cu CDF Hakha kan si mu kan kan tei deng la te kan tei lo ka chim duhmi cu a luan ciami keimah CDF Hakha hi kan support a dirhmun ka tel ve nak ah saduhthahnak nganpi ka rak ngeihmi cu mipi nih hin phaisa hi zatawk rak tho hna seh law tintan ṭha taktak vawleicung level tintan kan i pe kho. Cun drone zong nan hmuh dih mi khi si tutan zong nan hmuh lengmang mi khi si a mawngtu lei he tiah 2022 in zei kan ti lai drone mawngtu hi hika in kan kawl piak hna he kan chim hna lungsau tein an thiam an za mu bom zong khan an hmuh dih mi si kan Laitlang ah kan bom roro cu ṭha bik si ser kho kan si drone zong thiam bik kan si sinain mipi nih kan thawhmi Hakha peng nih kan thawhmi phaisa cu a tlawm tuk cu ta. Cu ve bantukin atu zong Chinland Council pin ah kan hruainak ah tuzan ah chim ka duhmi cu biatak tein mipi lei kan ṭan lo ahcun zeitin kan i dawh zong ah ral tei lo kan fawi te. Mah caah cun quality Laimi cu kan tlawm fawn caah khan zei kan ti lai quality lei tu kha biatak te kal ka rak duh caah khan keimah pumpak cu ka saduhthah tling lo nihin ah a ruang cu phaisa tlawm tuk rungtlang kai ting thum talawng kai mi ralkap kan si mah caah khan atu tangmi zong kan i ralrin awk belte cu zei kan ti lai ram ṭha phan mi mipi hna kan tan deuh hau ko timi tu kha tuzan ah vun chim ka duhmi si. Laimi vialte kan i fon man kha tam lomi kan si miphun nan theih dihmi si. Nina kan kan pawngkam ah tu i ral do cuahmah mi Israel miphun kan theih lengmang mi si. An pawngkam ah zeitluk in dah Muslim ram pawl an ngan le an kauh le phaisa nei le an tam le an pumrua ṭhat hna tein quality timi mu thinlung an thinlung zong biapi an i zuamnak zong biapi fonh in an nih a ral teimi an si bantukin Laimi kan nih tu bantuk ralkap lei zong ai zuam deuh tampi kan hau. Advance deuh kan kal lo ahcun atu bantukin meithal kah cu kei cu ka uar lo hram thok tein CDF Hakha ka dirpi ka tein mu meithal cu kuan khat minung pakhat lawng kah khawh nan ral ka te auto tampi suai zong ah kuan a pa man ten suai fawn lo ma ca cun drone pakhat te meithal zun khat man khin drone panga cawk khawh e mah drone panga tu cu drone kan nei ahcun khi thingkung phen lung phen ah tukmi khi kan kah khawh na kan nunnak zong him lai minung kan tlawm tuk ca ralkap pawl kan thi tuk kan pam tuk nan pam tuk ka fa ka nau bal tuk kan ruah hna mah ca cun zei kan ti lai drone lei tu hi takte kan advance hau tia he ti he ka hin kan mah ni team ne te biatak tein hi ka le ramleng sport ah nih khin drone lei hi tha kan rak pepek mi si nunnak zong him deuh le ral zong kan tei deuh lai timi kan rak i zuam mi si ni ni cu kan zei kan ti lai kan saduhthah cu tling a kal thluahmah ṭhangcho ngai ko natein kan i timhmi cu kan phan kho rih lo timi ti kha vun chim i zong kha ka vun duh i quality neimi ralkap tu he kei cu ka uar Pu Henry te mah ti kha vun chim ka duhmi si mi minung kan tam tuk len zong ah khan atu bantuk advance computer lei deuh hei ti bantuk drone lei deuh hei ti bantuk kha kan ṭhancho lo ahcun zei kan ti lai kan ral he tei hi a fawi lai lo timi te tu kha vun chim ka duh i cun a hlei cun ramleng mipi hrimhrim hi a hlei in keimah ka theih khawh tawk ah Hakha peng mipi hna nan phaisa thawhmi a tlawm tuk nan cin um dih ko ca khan te hi bantuk cu ral kan tei lai lo kan fa kan nau le nunnak a lakai na kal lai a pam lai ral zong kan tei kho fawn lai lo mah ca cun tukum te tal hi cu tunai i zong kha bia ka vun chim cangmi ah khan Chinland Council pin ah kan kalpi mi tu ah hin cun kan i bawm hna lai kan kalṭi hna lai mah belte cu ramleng mipi zong phaisa thawh le biatak te kan ṭan hau timi kha tuzan te khan tlawmpal te ka vun ten duhmi si Pu Henry ka lawm.